Na damdam u hinam sopite ho? Pathen lungset in kei le ka insung mite ho jong damsel sel in ka um uvin, jing Christmas ahitan, tuni Lhunkim jan ahin, hiche video hi semchai ing kating kei jong Christmas speaker dinga kalsong ding kahitan. Amasatah in Pathen thangvahna kapehna bana, nabonchauvin Christmas chibai kahin bol uve. Kum khat kum ni ahilou le kum phabep hi Christmas phaten lungmong in ina mang thei pouvin, ilungmon mona ho, ilunggimna ho, igentheina ho Pathen in eihetpeh uvin, tukum Christmas lamkaite hoa kona phatea man thei dinga ahin seidoh u le, mitin hi thanom tah a ikigot cheh u ahin. Kei jong jani khat vin hi Lamka um kahi jeh in, bazar ho kagaven ahile, mi kigotna ho chu anom thei lheh jengin, kei jong katha anom in, phat khat lai kageldoh le, Pathen in phatthei eibohna hi kasumil pon. Dammo pumpum in jong Christmas kalsong in hinkho kana mangin, kachena ho jong kasei jin, sui jong kasumil pon. Chalkot a 2019 in Christmas mang dia kana umna a, kanaopa in, nadammo behseh in hibanga taotao jing hi, min speaker dinga nana kineppi dia hithei ding hinam, program cancel tan atin. Ken kanao kadonbutna, hiche kathuseina mun a chun, kadammo behseh jeh in hung thi jongleng, akipah ding chu nang nahi ahi, tin kana seiyin. Paul in hitin aseiyin, Solchahte bung 20 chang 24na a chun, ahivangin Pathen lungset kipana thupha hettohsah ding Pakai Jesu a kalah katoh ding kin hi, kamolso pou le kahinkho jeng jong hi imacha man din ka itcha poi, ana tin. Hitabang gol chun ken jong kahinkho itcha louvin, jo khamkham in kakeng ana na ahin, kaka kai jeng ahi. RIMS a Deputy Director pa, Pa Kaikam koma tan taote kana ti laitah in, na lheh jongleng, kahinkho itcha louvin Pakai a ding chun kana kalsongin. Tuhin Pathen jalin keima tah in gari kakitol a, Christmas mang dinga hi kalsong ding kahitan. Pathen in kahinkho akiledohsah in, hiti hin kaumin, amavang kahinkho hi itcha louva Pakai a dinga kape ahin. Mi koitabang hi Pakai a dinga kipe theng louvin i um jiuvin. Hichun kasopite ho, Christa lhunna thei dinga kipe thengna hi ngai ahin. Hichun Pakai a dinga hinkho kaman ding ahi katia 2014 January date 3 a kona hinkho kamanna a Pathen kachunga lunglhai ati hi kahen. Miho lunghol kihi talou ahin, Pathen thua kium kiti hi. Pathen in eilunglhai hi kahen, Pathen kathangvah in. Ajeh chu tunia Christmas manga kache kon hin, achesa ho kagel lai le, hiche Pathen in kahinkho kiledohsahna hi lentah kamu jeh a hiche video hi kahin sem ahin. Achesa hinkho hitabang kahi louna hon jong naheuvin. Hichun Pakai Jesu a kalah katoh ding kin chu kamolso pou le kahinkho jeng jong imacha man din ka itcha poi tia Paul in ana sei bangin, katahsa lhasam intin vui cheh chu inting. Kagu kachang in eitum, kagu kachang meimei um ta jongle, kaphe kavou lhasam tahen lang, melse ta jongleng, Zion khopi sa dingin kakipatdoh in, Pathen vahchoi la kasa in. Kadammon jong Pathen thusei dingin kana kalsongin. Kakipah dan chu tunin Pathen in leiset a jong aga eipen. Ama kakipeh lona, ahilouleh ama kakimanna hi Pathen in hat jepjep in eikoi in, hiche hi Pathen kathangvahna ahin. Tuchung Christmas mang dinga kakigotna ahin. Tuchung Christmas go ahipon. Hiche Christmas message hin phatah a phatchomna le ahilou hamle kipana eipeh ji ahin. Tukum la ni kahin petan, la kapeh lah a khat chun, leimite vet dinga mukham hi hijongleng, Pakai in eimu in, leimite man dinga lhinglou hijongleng, Pakai in eimang e, tin kaseiyin. Kakipah in, Pakai in eimang in, tu Christmas manga kache kon le in jong taona mol a kagache in, Pathen thu in kaboi in, Pathen thu a kakihoupi dingin mi jong kakipoh in, hitichun kiseimo tah in igam a hin Pathen thu in kakimangcha in, mi bangin pulpit lentah tah lo hijongleng, nitin in changvel a kimupi ding ahilouleh insunga gataopi ding ti tampi kanei in, Hiche Pathen in phatthei eibohna ahin, Pathen in eimanna ahi. Miho man dinga vang chu lhinglou kahi ti chu lan jong kasim tan, kasim tan. Christmas message in eitilkhouna, Christmas thupi in eitilkhouna. Hiche hi tunin kahin seidoh nom in neocha khat. Christmas thu a kiphah poupou chu dalhah theilou le pel theilou hi kelngoi ching ho ahin. Igam a hin mi hausa tahtah jong i um nauve, hijongle mi ipha pouvin, hou talu hi koima kium lou. Ibonchauva tanggol khat ahi, eiho mi genthei ihiuvin. Hijeh chun kelngoi ching ho thu hi kisei tengle, eiho jong itohkhah jiu, mi lhinglou ihinauva dehset in eiho lah a kelngoi ching ho thu a kiphah tengle eitilkhou lheh jin. Ijeh inem itile, Pakai Pathen in mihem vet banga eivet lou pa hi kelngoi ching ho chunga jong akilang in ahile Pathen kathangvah in ahi. Mihem ho vet ding chu hile kei hi kalhin lou ding ahin. Hijongle Pakai Pathen in eive in, eilungset in, eivong jang net in, mihon eivet ahile ipi ipi eivetpeh u hijongle Pathen in vang thil tamtah eivetpeh pon. Kahinkho hi ama dinga kaman pa chu, Paul in, imacha man din ka itcha poi, Pakai a kona kalah katoh ding kin hi kamolso poule ati bangin, min ideimona thil tamtah um jongle Pakai a kona penthahna kanei pa hi kamolso poule, kahinkho jeng jong imacha man din ka itcha poi ti khop a kei jong hinkho kana manna a Pathen in eimangcha in, Christmas jong kichol louvin ahung kium in, hiche Christmas chena dinga kakigot laitah a, eitilkhou, Christmas thupi in eitilkhou kati pa chu, Christmas thupi isei tengle akidalha theilou, akipel theilou kelngoi ching ho chule vantil te. Tunin kasopite, kelngoi ching ho chu mihon kimutopi khamsa hih intin, mihon witness tu dingin dei hih jongleu, vana Pathen le avantil ten hitichun akimupi tauvin, kelngoi ching ho le vantil te tichun Bible a akimu nai. Hichun leiset a mimol pen kelngoi ching ho chu leiset a dinga min adeilou pen hijongle, sopite ho, vantil te la sah ja chu Christmas a kelngoi ching ho bou hi ahi. Ahin kasopite, vantil te la sah ja kelngoi ching ho nahi nom em? Nagentheina a jong Pathen belin. Tunin akhamkham in kelngoi ching hon vantil te la sah ajah tabang hi hijongle, nasopi pau Thangchan jong la akisai tin kahin semin, kagentheina a konin, min sopin jong sopi min a eimu louna chan hijongle, tunin akhamkham in ken jong vantil te la sah o chu lungmit in, lunggil tah in kaja thei in Pathen kathangvah in ahi. Hiche chu Pathen in eideina ahi. O sopite ho, ihet diuva kaseidoh nom chu, genthei jongle hiche gentheina a kona chu Pathen muna thei ahi. Tuni kahinkho hi kelngoi ching ho tabang hinkho kana hi ahin, min witness tu dinga jong adeilou te tabanga hinkho ana mang chu kahi. Ahivangin tuni hin Pakai Pathen in la chu eijahsah in, nangin jong najah kin kasem la kahin sah chu la akisai. Chunglama vahchoi le sa ho kho leiset hinkho uva genthei thoh ho ahiuve, ahilouleh Christa dinga kimangchai kei ho ahiuve ti chu kahin muchetna lunggil tah a hiche la chu kahin sem a, nangin jong kei a kona najah ahin. Tunin jong Christmas message in eitilkhou ve katina ahin, chuchu kaseidoh nom ahin, anina a vantil te la sah, vantil te oja chu kelngoi ching ho ahina bana, hiche kelngoi ching ho chun vantil thusei chu amahon jong photchen dingin Bethlehem ajon tauvin. Hiche Bethlehem ajotnauva, Bethlehem muna Jesu agamu uva chun, Jesu amu uva ama chungchang thu chu hiche kelngoi ching ho min jong ijahsel ho chun aseitan. Jesu Christa, amahon ahung vetnau lo jeh vantil in akimupi ho, hitabang thu ho miho koma asei u chun mihon kidang asauve ti chu Bible thuhil ahin. Tunin jong kangaito a le kahinkho hi, min jong imacha dinga eisel u hinkho ahin, Pathen thu kasei in ahile kidang nasah lou ham kati nom ahi na. Ajeh chu kei hi diabetes last stage lhung kahin, kei ahin lhinjouna umpoi, hatna umpoi, degree jong kaneipoi. Ahivangin tuni hin Pathen thu kasei in ahile mihon kidang asauvin ahi. Konkhat chun eltalna a kidang sa jong um intin, amavang ahegil a kelngoi ching ho jong mang thei, kelngoi ching mimol ho jong mang thei Pathen chun thangcha jong amang e ti ho chun kidang asahna lah a aphalam ahin. Koitabang khat chun aphalou lam khat a kidang sa jong chu um nante, hijongle tunin ken Pathen thu kasei vang hi nangin iti nagel am, thil kidang ahi. Kelngoi ching ho hin eitilkhouvin, Christmas message akisei tengle kelngoi ching ho akidalha thei pon ahi. Hichun kelngoi ching ho thu hi kei jong kalung alut in, ahin Pathen thusei dinga kalsong jing lai le achang le hin jil lou, helou, mimol akihi jeh in, ilunga hin kisonlelna tamtah ahung um jin ahi mihem hina a. Amavang, hiche Christmas thusei dinga kache ding teng hile, Christmas, Christa pen nikho, ahilouleh Christmas, Christa pen hetchen dinga Pathen le avantil ten adeisah hiche kelngoi ching ho, chule athupha seiphong dinga amanchah hiche kelngoi ching ho, hiche ho a hin kakitilkhouvin, tunin Pakai pen, kei kalungsunga jong Pakai apen a, Pakai pen ni, hitobang nikho loupi tah ilem niu nikho a, kei jong thusei thei dinga kaum hi, konkhat chun jilna neilou tin eigel jongle, amavang kakigel le, keima kakisong teng tai ti ni chu hilouvin, kelngoi ching ho hin nasatah in eitilkhouvin, Pathen thusei ding hi kei jong achang le kiphatlamna kanei ji ho chu amang jin ahi, ajeh chu kelngoi ching ho jong Pakai in aman ahi ti hi kahin hedoh jin ahi. Tuchung Christmas kamanna ding hi T. Phainom ahin, Sangaikot lam ahin, kipa umtah chu madangin mihon Christmas mang dinga eikou ji tengle kei bou kahi jin, tuchung hi ka family a mang ding ti chu eideisah u ahin, ahinla kachanu Ningchingthem chu, Ningchingthem hi api le apu toh aumkhom lou akhoh in, hita chu aman ana sensah ding ahin, keiho adang sia naote mi li toh, kei le anu toh hin kalsong ding kahiuvin, keiho guh hilouvin kanu lamte jong jao ding ahin, video ho jong phaten vetsah thei chan hin vetsah nai kating, kakipana thu hin tin, chule Christmas thupi kelngoi ching hon eitilkhouna hi kahin seidoh hihen lang, leimite vet dinga mukham hi hing kating, leimite man dinga mankham hi jongleng, Pakai in eimangin anatong dingin eisol e. Tua jong hi Pathen thua kalsong dinga kigochai chu kahitan. Tai kache ding ahitan, Christmas imanna cheh uva lunglut tah in, thanom tah in mang u hitin, thildang tamtah kiseimopi louvin, jin lhun in hompa, idia lungmol nahim tia la asem bangin, ajou khat le la ikisem dan ding hile, jin lhun in hompa, idia lungmol nahim ikiti lou dingin, hitichun Christa lhunna dingin kido cheh u hitin, kisutheng u hitin, ama kipelha u hite, kasopite ho tukum sunsun Christmas noma imanna diuva thupi sei ho jouse Pathen in umpi hen lang, chule Pathen in sei ding pe hen lang, angaiya eiho jouse jong Pathen in phatthei boh uvin tin, tukum Christmas hi kikhelna lentah ahung lhun theina dingin lunggil tah in taona nei pumin, houin lam kat cheh u hitin, ibonchauvin Christmas speaker ho kithopi theinan taona manpi u hitin, chule eiho jong bel twi kaina laitah a kidolutna dimset tobangin, Pathen thu kisei chu eiho jong kido pumin ngai u hitin, Pathen thua dimset dingin Pakai minin kahin tem uvin, mihem hina seikhel um intin, mo a Christmas manga kache ding kona hi kalunga hung kilang, Pathen jala phat khat laiya dammo pumpuma hinkho kana peh, Pathen in damsel a tua hi kalson sahna le kiphatlamna kanei ji chang le, kelngoi ching ho kahin geldoh tengle kalung among jin, amahon eitilkhou uve tina chu tu chomcha kahin sei ahin. Kakipah in, Pathen in damna eipeuvin tin, video aban teng kimu kit u hitin, damsel a ikimu kah lai seuvin nabonchauvin, suntin chibai le jantin, mangpha.